Saludos cordiales. Recientemente mi madre cumplió y queremos un lugar diferente y conseguí la fogata en Gurabo. Este restaurante está localizado al lado del lago y en verdad que la experiencia está súper cool. Claro, los tragos también estaban espectaculares. Este que ven aquí es un trago de mezcal. No recuerdo qué tenía en verdad. Creo que es hibiscus y jugo de piña, pero estaba súper refrescante. Y ni hablemos de la comida. O sea, los hamburgers estaban súper ricos. Y esas papas con queso y bacon, amazing. Así que nada, si quieren buscar un spot nuevo, les recomiendo full la fogata en Gurabo. Chao.